Kreste, amen. A hi beleni rito ra Xikwembu mavoko. Lava ku ya dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge fukamelana swa mina. A hi ngo fukamelana swa mina. Fukamelana swa mina. A hi ngo fukamelana swa mina. Fukamelana swa mina. Rito ra fukamela, ku fukamela is to incubate hi xilungu. Hi nga ri yisa ri nyika xikombiso ku mi kota ku swi twisisa. Huku hi yona yi kombisaka yi nga na xikombiso xa kahle xa ku fukamela. Loko yi tshikela matandza ya ma fukamela, ku za ku fika nkarhi wa ku matandza lawaya ma kota ku tlhotlhoriwa. Loko mo tshikeriwa ma nga fukameriwi, swi nge fambi kahle, swa endleka na swihukwani swi hetelela swi nga ha ri kona. Ma nga dyiwa hi swilo kumbe ma neriwa hi timpfula matandza lawaya ma bola. Mara loko ma fukameriwa swi endla ku ma za ma fika eka nkarhi lowu ma fanelaka ma tlhotlhoriwa ku huma tihuku leto tala kumbe swihukwani leswo tala. So na loko se swihukwani swi ri kona, huku ya swi kota ku fukamela swikukwani leswiya, swi kota ku hlayiseka. Na loko ku ri na xirhami, ya swi kota ku swi fukamela, swi kumeka swi hlayisekile. Na loko ku humelela gama la ku khoma xin'wana, ya swi kota ku swi incubate, swi kumeka swi fukameriwile. No nyika xikombiso ku rito ro fukamela, loko ni ya mahlweni ku ni dyondzisa hi rona ni kota ku swi twisisa ku hi vulavula hi yini. Se ku za ni nyika xikombiso hi huku, i ku huku ha yi tiva ene ha swi vona loko yi tshame ematandeni yi va yi fukamerile, yi incubate matandza lawaya. Haleluya. Amen. So swi za swi kota ku va swi famba kahle. So nhlokomhaka ya siku ra namuntlha yi ri fukamela na swa mina. Swi fukameriwa hi mani? Hi Xikwembu. Swi fukameriwa hi mani? Hi Moya lowo Kwetsima. Swi fukameriwa hi mani? Hi Yesu hi yexe. O fukamela na swa mina. A hi ku fukamela na swa mina. Fukamela na swa mina. A hi ku fukamela na swa mina. Fukamela na swa mina. A hi ku fukamela na swa mina. Fukamela na swa mina. Laha hi nga hlaya kona eka mintirho ya vaapostola, hi twa mhaka ya matimba. Rito ra Xikwembu ri ri muapostola Pawulo a ri karhi a lelana ni vamakwerhu eka riendzo leri a fanela a ri teka. Ku tlhela ku vuriwa na siku ku a ku ri Mugqivela, se u vulavurile vusiku hinkwabyo. Loko a ta lelana na vamakwerhu na ku tshemba na ku pfumela ku aka ku vulavula ka yena, a va a ta a dyondzisa rito ra Xikwembu. Se rito ra Xikwembu leri a ku ri na jaha rin'wana leri a ri vitaniwa ku i Eutychus. A ri tshamile efesitereni eka triple story ku ya henhla. Ma yi vona yindlu yeleyo yi nga na triple story ku ya le henhla leyi? I yindlu leyi a yi lehile swinene. Se a tshamile efesitereni a ri karhi a yingisela loko muapostola Pawulo a ri karhi a vulavula. Loko a ri efesitereni, a ku na danger ku tshama efesitereni. Ma vona loko hi ri ndlwini ya hosi, hi fanele hi suka fesitereni hi vuya ndlwini ya hosi. Loko munhu a tshami fesitereni, ku na swo tala swi n'wi disturbaka, hi ku u vona na leswi swi na lava hundzaka hi xitarati, u langusa na mpfhuka wa ku ya le hansi u pfa u ku chuhisa. Loko u hanya u tshame fesitereni, a wu koti ku focus-a kahle ka swa Xikwembu. Mara loko u suka fesitereni, u kota ku hatla u hlayiseka. Se jaha leri a ri tshami efesitereni. Loko ri tshame efesitereni, Pawulo a ka a vulavula vurhongo byo khoma efesitereni. Ma vona mpfhuka wa ku ya henhla, ti-room to fika tinharhu ku ya le henhla, le munhu a tshami kwele a henhla le ka triple story. Triple story, munhu a ri le henhla le, a tshami efesitereni. Ayaya, nhlana wu vonaka wu ri handle, a pfumedza vurhongo byi khoma. Imagine a hleketa loko ku humelele yini kwala. Loko se byi khomile phela u twa ingi u tlele kahle ndhawini ya kahle. Jaha leriya ri xukuka. Na ku tshemba na Xikwembu ku twakale na mpfumawulo wa loko milenge yi ba mafestere, hi lero se ku famba munhu kwalano. Va swi vona lava va ri ndzeni ka holo kumbe room leyi a va ri eka yona la Pawulo a ri kona, va vona jaha hi leriya ri ya ehansi. Rito ra Xikwembu ri jaha leri ri wa ri fa. Tsariwe kwala Bibeleni. Mbuyo nawo a nga hanyangi muyisa luya. And a yi hi byeli Bibele ku u wi a bubabuba kutani a timeka a fa. And a yi vuli ku a wa a tikivala, yi ri a fa. Loko va ya va n'wi kuma a file. Ingaku loko swi humelela vanhu a va ha yimelangi to tala, a va ha yimelangi ku kombela ka mufundhisi, vo vhe va huma hi nyangwa va sungula ku rhelela hi switepisi, va tsutsuma va ya le ku nga na jaha leriya, va kuma ku jaha ri file. Na vana va nga rhanga va tsutsumela va kuma ku a ku na lexi va nga xi endlaka. Loyi va nga n'wi siya le ndzeni ka kereke leyi, ku nga Pastor Paul, ku nga muapostola Paul, mufundhisi wa vona, yena u salele ndzhaku, a ni wa hlamala na loko kereke yi tsutsuma yi rhanga yi ya yi ya fika. Se na yena wa swi vona ku, oh, a ku tshami munhu laha fesitereni. Ku humelele yini? Oh, u wile. Na yena a rhelela, yi ri loko a rhelela a fika le hansi, a fika a korhamela jaha leriya. Ri le hansi, a ri korhamela na yena a vuya a hansi. Yi ri a khumbareta jaha leriya, a ri fukamela, a ku eka vona, Mi nga chavi, jaha ra hanya. Loko se va langutisa va kuma ku jaha se ri pfukile. Va tlhelela ekerekeni nakambe va ya va ya dyondzisa ku ya emahlweni na ku tshemba na ku kume ku jaha leriya se a ri tshami ndhawini ya kahle, ku nga ha ri efesitereni. Loko mi lava ku tiphina ka lembe ra 2022, alani ku va fesitereni. Ni vula loko munhu a ri ndlwini ya hosi, mi nghena haleno ndzeni, mi focus-a. Se jaha leriya ra tshama ri focus-a ingaku na ku na van'wana a va leketeli mhaka, va nga va ri byeli ku phe a wu fini phe, a ni rona ri swi tivi ku vele. U fanele a byeli ku phela a wu fini wena, a wu ri xidumbu, u pfuniwe hi mufundhisi, a wu fini, a na u tshamile a fesitereni. A ku ya swa ku ya nyana mani ku a ni laya, va ku u ve u khomiwa hi vurhongo, u xupuka, u wa, u fa. Se a wu fini. Se loko a twa sweswo inge na nguva a nyanya kusuka kusuhi na festere, a nyanya ku tshunela hala xikarhi hala ku nga na vanhu hala, a tshama. Loko Pawulo a hetile ku dyondzisa, yi ri va n'wi teka va famba na yena ka vona, va fika va n'wi siya kaya. Loko va rhipota na leswi nga humelela, yi ri va dzunisa Xikwembu va tsaka swinene na ku chava masingita lawa ma nga endleka. Hi yihi mhaka leyi yi tisaka Mufundhisi Mashava eka siku ra namuntlha? Mhaka leyi yi tisaka hi ku hlohloteriwa hi Moya lowo Kwetsima hi leswaku fukamela na swa mina. Aleluya! Mina na n'wina swa hina swi fukameriwa hi Moya lowo Kwetsima. Pfumelani eka lembe ra 2022, eka lembe ra soso, swa n'wina swi fukameriwa hi Moya wa Xikwembu. Mi ri Jehovha wa fukamela. Jehovha u ready ku fukamela mikateko ya hina. Jehovha u ready. Ha, ya, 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 ya. Kereke yi vona xikarhi ka hina laha. Hi ri tipulani leti hi nga na tona ta fukameriwa. Hi yona mhaka Jehovha a ku andlala tipulani ta wena, andlala makungu ya wena amahlweni ka mina, mina ni ta ma tiyisisa. Hi ndlela yin'wana mina ni ta ma fukamela, ma kota ku humelela. Haleluya! Ni ri Jehovha u fukamela norho wa n'wina lembe leri. Ya, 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 ya. Ni ri, oh, ya, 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 norho wa un'wana na un'wana exikarhi ka hina wa fukameriwa lembe leri ku wu kota ku humelela. Haleluya! Hi karhele ku lowo biha a fika a fukamela leswi nga kona, laha hi kumekaka kona, tilo ra fukamela. N'wina mi fukameriwa hi tilo. Ta mi fukamela te. Fukamela. Va zama ku ta va rhamba. Van'wana va huma ka Thomo, van'wana va huma Giyani, van'wana va huma ku eka Mavambe kwenu sukaka kona. Va tela ku hlengela n'wina. Mara moya lowo kwetsima. Ni ri ndyangu wa n'wina lembe leri wa fukameriwa, nala a nge wu voni. U ta vona ndzilo lowu pfurhaka ntsena. Loko va ta a va voni damu leri nga na mati, mara va nga voni ndyangu wa n'wina. Wa fukameriwa hi matimba wa lowo kwetsima. La ku fukamelaka Jehovha, i mani a nga nghenisaka voko? Vutomi bya n'wina bya inkhubetiwa hi tilo. Fukamela Hosi, fukamela Xikwembu, fukamela Tatana. Wena u nga fukamela Yutikasi loyi a file a hanya. Mfundhisi Mashava, Yutikasi swi vula yini? Yutikasi swi vula ku fortunate. Nchumu lowu nga fortunate i nchumu lowu nga kateka, i nchumu lowu nga na favor. Loko va za va ku unfortunately ve ri khombo ra kona, mara loko va ku fortunately hi lero kateko wa kona. Se vito Yutikasi ri vula ku fortunate, loyi a katekeke, loyi a nga na favor, lowo tsakeriwa, lowo humelela. Ku va fortunate, ma va fortunate ne le timalini, ma va fortunate materially, ma va fortunate physical and spiritually, ma va na kateko ematlhelweni hinkwawo. Se vito Yutikasi swi vula ku fortunate, swi vula ku loyi a katekeke, loyi a nga na favor. Ni ri n'wina hi n'wina Yutikasi wa namuntlha. Ma pfuka hi Yesu. Mi are fortunate. Mi katekile hi vito ra matimba ra Yesu. Mikateko leyi ya ndlandlamuka hi ku ya fukameriwa, ya multiplya hi ku ya fukameriwa. Rirhandzu ra n'wina ra ndlandlamuka hi ku ra fukameriwa. Tintswalo leti mi nga na tona ta ndlandlamuka hi ku ta fukameriwa. Hi la ku vona ku cinca eka lembe ra 2022. Fukamela na swa mina. We Yehovha, wena u tata swikhongelo swa hina. Wa nga fukamela na swa ka Mashava. Wa nga fukamela swa Bikilisi Full Gospel. Wa nga fukamela swa tiko ra ka Bikilisi. Fukamela na tikhampani ta hina. Fukamela. A hi yimeli nyika hina. Fukamela Yehovha. A swi zi swi lava ku mi ya tin'angeni swo lava ku fukameriwa hi tiko. A swi lava ku mi ya vaprofiteni, swi lava ku fukameriwa hi tiko. A swi zi mi zama leswi swi lava ku mi zonda vanhu, swa n'wina swo lava ku fukameriwa. Xikwembu a xi mi fukameli, xi mi sirhelela eka manu ya lowo biha, xi mi sirhelela eka miseve hinkwayo leyi copiwaka vusiku ni nhlekani. Ni ri a ku na mavabyi lama nga ta fomiwa ma lwisana na n'wina ma humelela. A ku na tlhari leri nga lotiwaka ri loteriwa n'wina ri humelela. A ku na vusiwana lebyi nga pulaniwaka byi pulaneriwa n'wina byi nga ta humelela. N'wina ma fukamela swa mina Xikwembu. A xi fukamela nhundzu ya n'wina kahle. Hambi mo rivala mi siya mi nga khiyanga yini, mi heta vhiki mi nga ri kona, kumani nhundzu yi hlayisekile ndlwini. Tilo ri fukamerile. Fukamela na swa mina Xikwembu. Yutikasi a wa efesitereni a fa. Hi dyondza yini la mfundhisi Mashava kwala ku ya khongela? Swo vava swa humelela hambi munhu a ri ku khongeleni. Eutychus a nga tshembi ku a nga hlangana na xiyimo lexiya, mara hi ku a ri ku tweni ka rito, tilo ri hatla ri n'wi langusa. Yi ri a wa a fa, mara Pawulo loko a n'wi khumbarheta, a n'wi fukamela, a n'wi korhamela, a n'wi fukamela, a n'wi khoma, a n'wi khumbarheta, a pfuka. Xikwembu a xi khumbarheti na swa n'wina. Kereke yi nga yi xi twangi leswiya. Ni ri swa n'wina a swi khumbarhetiwi hi Xikwembu. Amen. Lava ya khongela hinkwerhu ka hina. Ma ti tiva tindhawu leti fanelaka ku fukameriwa. Xikwembu fukamela na laha. Fukamela na laha. Va mina hina xi ni nge swi koti. Mara ma wena laha Xikwembu fukamela laha. Ma lo kwetsima fukamela laha. Business ra mina laha ku sungula ri fukameli. Ri kota ku kula. Ri kota ku hi hanyisa la kaya. Oh, hi twi ku wa fukamela wena. Leswi a swi tikomba ingaku swi fini swi hanya. Fukamela Xikwembu. Fukamela. Fukamela na vision ya kereke. Fukamela yi ndlandlamuka yi kula. Thank you, Jesus. A tiva huku loko yo tshikela wa tanda yi ma tshikisa sweswiya, a swi nga ha fambi kahle. Yi fanele yi fukamela. Ene loko yi fukamerile, ya loko mi tshinela mi ta twa yi sungula ku koko. Hi lero ma yi vona ku ya zama. Ma tiva loko yi fukamerile, hambi ko humelela nyoka ya xivatlakombe, a yi tsutsumi. Yi kumeka yi ri kwalaya yi ku yi lava ku jovota nyoka. Nyoka ya luma ene ya dlaya. Mara mi ta kuma huku yi nga tsutsumi, yi meka sure ku nga ta dyiwa matandza lawa. Leswi Xikwembu xi nga ta tirhisa swona lembe leri. Ya, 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 ya. Ku ya hetiseka lembe leri. Yes. Fukamela mina Yehovha. Vulani xivongo xa n'wina mi ku Xikwembu fukamela na swa ka ximanimani. Fukamela na swa ka Mabasa. Swi vuleni mi fika ka nharhu ku Jehovha fukamela. Fukamela na swa ka Vulani xivongo xa ka n'wina mi ku Jehovha a fukameli. Fukamela Jehovha. Vulani ku fukamela Xikwembu. Fukamela Xikwembu xa mina, fukamela. Vulani ku fukamela na swa ka ximanimani. Swa ka Mabasa, fukamela Sahara. Xa fukamela Xikwembu na swa ka Maxava. Swa fukameriwa. Fukameriwa swa ka Mabasa. Hlayiseka. Hlayiseka. A xi hi fukameli na loko hi ri ku driveni timovha. Yes, a xi hi fukameli. A xi hi fukameli na le gondzweni. Yes, Lord. A xi hi fukameli na loko hi tlele na vusiku. Thank you, Xi hi Jesus. fukamela minkarhi hinkwayo. Thank you, Lord. A hi ya riyiwa hala na hala, a xi fukameli. Yes. I nkarhi wa ku Xikwembu xi hi fukamela. Amen. Amen. A xi fukameli na tibasari ta vana va hina. Ti nga dyiwi ti helela moyeni. A ti fukameli ti za ti fika. Ti nga ti hela. Fukamela. Na swikolo leswi nga la tikweni. Fukamela. Swi va fukameriwa. Ku swi humesa tiphesente ta le henhla. Swin'wana swikolo swi humese ti 100%. Swin'wana 99.3%. Kwala Giyani. Mara lexa hina 53. Syllabus i yin'we. Van'wana va be 100%. Van'wana va be 99.3%. A Giyani. Mara lexa hina swi lava ku fukameriwa. Hi fukamela hi xikhongelo. Yes. Hi fukamela hi rito ra Xikwembu. Yes, Lord. Mi to vona swi endla. Amen. Why mfundhisi hi hlanganile January leyi? Hi ti ku fukameleni. Amen. Fukamela. Dyambu hinkwaro hi tshika swakudya hi ta ku fukameleni. Hi ku hi ta hlangana hi nkarhi muni kerekeni. Haya, wo hlangana nje nkarhi wo fukamela. A swi khongeleriwi swi tshikisiwa sweswiya, swa fukameriwa va ximalana. Swa fukameriwa. Va ready vanhu ku ya khongela. Ku ku hosi fukamela na swa mina. Fukamela swa mina, Yehovha. Ene twanani xihundla lexi. Loko Xikwembu xi fukamela swa hina, ku na leswi xi nga ta mi rhuma tanihi muapostola Pawulo, ku na n'wina mi kota ku fukamela swa van'wana. Amen. Se na n'wina mi fanele mi yingisela. A ni Xikwembu xi ta xi swi fukamela swa n'wina. Na n'wina swa laveka ku mi fukamela swa van'wana. Ku na n'wana wun'wana loyi a nga ta ka a nga yi xikolweni loko n'wina mi nga n'wi humeselangi 250 ya ku tlherisa fomo. Mali yi huma xikhwameni xa n'wina mara ku nga ri n'wana wa n'wina. Hi ndlela yeleyo mi fukamerile. Hambi o tirha a hola mali yo tala njhani, 250 leyi a nga tshama mi n'wi pfuna hi yona a nge yi rivali. Hi ku mi n'wi pfuni hi yona ku ri hava nchumu ivi swi endla ku a ya xikolweni. Na tshemba ku vanhu vo tala mi ni twile loko ni nyika xikombiso lexi. Ku na swin'wana hina hi fanelaka hi fukamela swa van'wana. Hi nga langutisi ku Xikwembu xi fukamela swa hina ntsena, na hina hi fanele hi fukamela. Pawulo a swi vona ku ni fanele ni ya fukamela Eutychus. A tshika ku chumayela, a rhelela, a fika a korhama, a khumbarheta Eutychus, a n'wi fukamela. Loko vanhu va ha chuhile, a ku mi nga chavi, wa hanya. Mara lava nga rhanga va ya, va swi vonile ku va u file. Na le Bibeleni swi tsariwa ku jaha leri ri ri fa. Kereke ku ta pfuka na leswiya swa kahle leswaku se swi file. Xikwembu xi ta swi pfuxa. A hi pfumeleni. La ku ya hi ya khongela. Mani rivisi ni yimbeleleni leyi.